So che un sogno così non ritorni mai più. Denzel Washington je star in v Italiji išče pravico. Mi dipingevo le mani e la faccia di blu. Pot mu prekriža mafija. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito. Karkoli počnete s svojimi prijatelji, počnite to drugi. Kaj bi te rad? Groziš mi? Ne, pripravljam te. E incominciavo a volare nel cielo infinito. Denzel Washington je Pravičnik 3, zadnje poglavje. Daj, vrede. Mari Bog se vidi gledati.